sehloho sa letsatsi la kajeno ke rapture, khwebilo. Mme ke kopa ke tlo phetha temana tse ngata hobane ke itse ke tlo qoqa, mme ke tlo etsa ntho e hlake. Amen. Ke tlo bua ka ntho e bitswang khwebilo kapa rapture ka tsela eo e tlwaelehilweng ka teng. Thuto tse kang tsena ha ke rate ho di rera hangata kapa eschatology kaofela ha yona le nthuto tsa matsatsi a bofelo. Ha nkebe ke rate ho di rera kapa ho qoqa ka tsona hangata le hangata. Ke na le lebaka la ka ke le motho le ka nna ba mohlomong motho mo ka nna utlwa se lebaka. Ha se le hobane ke sa di tsebe, ke di tseba hona ho. Amen. Hanyane fela backgrounding ya ka ho tloha ka 2010 ho fihlela ka 2013 hobane ka 2014 ke la ka tjhentjha. Mme ke tla o jwetsa na ke tjhentjhile hobane ene sa tjhentjha mohlanko o tloha mohlanko o fihlela ka jeno. Thuto ya diketsahalo tsa matsatsi a bofelo ke rutilwe ho ke neng ke tseba ka hloho ke tseba in and out. Ke la bona ntho eo e reng le ha o hema fela o e hema. Moutu wa ka o na le degree tsa theology, ke batho ba rutehileng ba tswang sekolong. Jwale o rutile yona hona ho hore ebe motho to an extent eo ene re ka ho tloha ka 2010 ke ne ke mengwa dia le moyeng mona. Ha ke na dibitsa ka mabitso hobane jwale ha ke tsebe na molaetsa o tla bapala Salemong se feng, be ba tla kwata ho bitsa Salemong sa bo. Amen. Ba ke ne ke bitswa di radio tse fapaneng le ba botse ba ke tsamele le bona bontate moruti be ne re na le bona dilemong tse. Ke lo ruta thuto ena ka tsela e tibileng. Ke lo etsa debate le baruti ba baholo le di-theologian tse kgolo le ma-Muslim le dini batho ba thuto tse ngata. And ha ke ne ke toloka mona ka nako ngwe ke ne ke utlwa ke ikhaula ko le ha ke imametse o kupwe ke ikhaula ko hae ntena ke toloka ntena ke tseba ena ke tseba ka o jwetsa we hona tjena ke rapture ka mara rapture ke great tribulation ena ge ya go lentate ka dikoto 3.5 ya pele 3.5 ya bobedi total 7 years ho na ho tla bontso etsahala jwang ka ya pele ya bobedi le hodimo o tla bontso etsahala ka nako le fase o tla bontso etsahala jwang ka mara mono ho tla the second coming of Jesus ntwa ya Armageddon ntho tseno kaofela ga be go lo tola ka di millennial kingdom kaofela I know them. Amen. And I'm so sorry to say, ha ke ta stopa ho e rera. Lo nna ntse ke ruta ka yona. It's because ke la ka fihlela ke gwa ke la ka e tseba ho fihlela ke fihlile ceiling ya yona, se hlohlolong sa yona. Ho so sena motho ya ka kgona ho nhlalosetsa beyond mo ke ne ke tseba teng. Dipotso tseo ke ne ke na le tsona ka hara yona, because the moment o ruta ntho ebile o engage in a debate le beya dibuka mona tse tenya le tse nyanyana tse sephara le tse sesane mona di television di radio nyane everywhere, the more o ban le ditsebo e ngata o researcha mmoho go to an extent eo ena ga ke ruta le moruti wa ka le lona so straight go ona ntho wa itseba you understand. So ho fihlela dipotso tse di tse ngata ka yona tseo tse di tsa tsona di tsa rajwa tse di tsa tsona ke ile ka ithuta ha ke se ke le sekolong ke ne ke etsa ha ne ntse ke ithutela ho etsa masters of theology ka e fumana all right tse di tsa dipotso tse ne ke iputsa tsona dikarabo tsa tsona ke tsena. So ke entse conclusion e lengwe ka hara ditaba tse ya hore thuto tseo ke fumane number 1 hore ha hona temana tsa Bibele tse ka bewa mona tsa supporta sequence ya tsona, sequence of event ona ho tla qala event efeng ho hlahlangwe efeng kaofela ke dithuto tse hlahang ka hara Bibele, mara ha ona moo o tla fumana explicitly di beuwe hore
re lebeletse hona ka mora hona ke hona ka mora hona ke go to an extent o tla bona hore kae kae hona le zigzag ya Jesu o tla tla pele ka rapture a nyamele ka mora 7 years a khutla hape neng a nyamele a tla hape ka millennial kingdom go hona le di ho tla ho ngata hore ha o etswa theologically o toloka mo fumana hore ke moferefere o kana go nngwe o sa utlwisising ha o le motho a sa o etsang hantle ke wa nthola. So ha ke mona o tlo discourage thuto eo kapa o tlo e supporta, you understand, but e se ke le boemong ba mo ka ga thuto e nngwe le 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 e nngwe e rutwang e tswang ka ga lentswe la Modimo se ke itshebetse ntho e le nngwe fela eo ke yang le yona. And a thuto e nngwe le e nngwe le nngwe le nngwe e rutwang ka ga lentswe la Modimo ha e ka le sa e le ntho eo, I am sorry ke ibella ka thiko. Taba yeo ke e batlang ka ga thuto e nngwe le nngwe le nngwe le nngwe le nngwe le nngwe le nngwe ke hore na thuto yeo e reng ka the finished work of Calvary. Ke a pele e reng ka mosebetsi o entsweng ke Jesu sefapanong, e reng ka taba ya pholoso ya batho, e reng ka taba ya dikamano tsa rona le Modimo. Because thuto ye kgolo yeo Modimo a itseng morena Jesu wa re sietseng yona re le kereke wa re sale re e ruta ke taba ya hore batho ba tsebe ka yena ba pholoso dibing tsa bona. Taba ye kgolo yeo kereke e salletseng ke taba ya ho pholoso ha me ya dibing. Amen. Me thuto e nngwe le nngwe le nngwe le nngwe le nngwe e reng ha re nyakurela re le batho ba conscious ka taba ya pholoso ya batho, hanga ga fumana hona le mo e tleshanang le taba yeo re se re itonela mahlo mme le ntshwarele hona le thuto tse se ke sa di dumeli. E se hobane ke na le thuto tse betere tse ka kareng a ena ba etseng ke ena e no for science mare ke nyahlatse le ha ke sa tsebe na ke tla o fa efeng hone ba etseng hobane fela e temperana le pholoso ya batho. You understand? Now pholoso ya batho tsela yeo ke e dumelang ka yona nna ho tswa lentswe la Modimo eo ke e rutweng ke baruti ba ka tloha ha ke pholoswa 2004 fela ka jeno e sa le le nngwe ke hore mosebetsi o entsweng ke Jesu sefapanong o lekane ha re hloke o mong. Ke rutwa hore lefu la morena Jesu Kriste ke lona fela leo Modimo a le beileng e le hore motho ha dumela ho Jesu yeo, ha dumela tumelo ya hae ho dumeleng ho Jesu ya shweleng e le yona fela ka mo kenya le hodimo. Batho ba bangata ba botse potso ya rena na Jesu ke yena fela tsela e yang le hodimo. Ebe nna ke re tsela yeo ke rutuweng ka yona Bibele ya ka e re ebile ho itolo ka Jesu hore ke nna tsela nnete le bophelo ha ona ya ka yang ho ntate ha e se ka nna. Ke dumela taba yeo ene yeo fela. So thuto ye nngwe le nngwe le nngwe e kalang e se be ya Jesu le ntho ye nngwe ka thiko ke na le bothata le yo. Amen. That's why hangata re tla kena le taba tsa bo dithuto tsa bo baruti ba bang ba di rutang di internet di di radio le hohle se o bona hore ntate moruti o sa ipeile position eo e ka ka ho lekana le Jesu ha e kala sa lekana le Jesu re se re tshaba se bile re emella ka thiko hore ena thuto re go bemella ka thiko ho yona se re e sheba se go ha o bona re le cautious jena re cautious ka mang kapa mang ya ka itekanyang kapa fetwa mediator ka pakeng tsa batho le Modimo. Mamela maratwa ba ka mediator ka pakeng tsa Modimo le batho ke Jesu a le mong. Na ke rutwe jwala ke tsebe engwe ke Jesu ka mento e fe kapa e fe kana e se tla ile mediator ka pakeng tsa batho le Modimo ke na le bothata le yo. Amen. Rapture ke tlo bua ka rapture. Rapture ke ho khutla ho morena Jesu Kriste ho go lebeletse le ho nkwa hwa kereke le ho kopana le yena sebakeng. Amen. E le go tloswa hwa kereke le fasing lena le ho khutla hwa morena Jesu taba eno ho thwe ke tlhwebilo kereke e tlo hlwebilwa
re tlo tloswa lefatsheng lena. Hona le nako eo re tlo tloha lefatsheng lena, ha re tlo phela lefatsheng lena ka ho sa feleng. Hona le nako eo beuweng ke Modimo eo re tlo tloswa lefatsheng lena. Amen. Mme eo ke e dumela ka botlalo. Amen. Mme ntho e nngwe le nngwe ya amanang le yona e qalang e hanana le madi a Jesu sefapano le mosebetsi o Jesu o entse sefapano o phethahetseng, ke itse ke na le bothata le yona. Mme le tsebe yona nna ke na le bothata le. Amen. So ke tlo bua ka rapture. Ba bangata ha ba bua ka rapture ka hara baithuti ba Bebele ba dumela ba mekgahlelo e meraro e fapaneng. Hona le ba dumela hore tlhibilo yena re buang ka yona rapture e se e etsahetse. Ba bang ba dumela hore rapture ke hona tlo etsahala. Hlakile ke mekgahlelo le mmedi pele. Ke mokgahlelo wa pele o reng rapture e se e etsahetse, mme e etsahetse e le ketsahalo e spiritual, ha ona motho a ileng a e bona. Mme tla toloka dintho tse ngata tse nke ka ba kena ka ga yona go ila etsahala nako eo Jesu ho etsalang jwang, bafu se ile ba tswa mabitleng kaofela dintho tsena, judgment kaofela ba dumela gore di prophecy tsena ka ba bo profeta bona ba testament e ntšha bo morena Jesu a buileng ka bona bo se bo etsaetse. Hona le ba dumelang jwalo, hona le ba dumelang hore ke hona bo tla etsahala. Amen. Mme bana ba dumelang hore ke hona bo tla etsahala ba mekgahlelo e meraro bona. Hona le ba dumelang ntho e bitswang pre-tribulation rapture. Ka mantswe a mang rapture e beuwe e kalwa ho ipapisitse le ntho e tswang tribulation. Now tribulation ke tribulation ke matshwenyeho a maholo kapa ke matshwenyeho ao Bebele e profitileng hore a tlatla. Mme matshwenyeho ana a mekgahlelo e mmedi according to me. Tsela e ke ba ileng ka teng, mme ke itse I stand to be corrected by the theologian le baruti. Mara ba bang ba kopanya mekgahlelo eo ba e etsa ntho e le nngwe. Amen. But tribulation tsena di mekgahlelo e mmedi. Mokgahlelo wa pele ke mokgahlelo wa Satani a hlasela bahalaledi, a ba bolai a betsa ntho tse ngata le tsa Bebele ho bua ka bo letshwao la sebata bo 666 and all the stuff, hore ba tla amoela letshwao leo ba ke ba dumella ho reka le ho rekisa ho tla etsa la dintho tseno. Satani o tla sotla batho a re ba mo fumamele ba shebe ho yena ba bitse ho yena fela ntho tse kang tseno. Hape hona le great tribulation e re bitsang the wrath of God, khalifo ya Modimo e tlo wela lefatshe e tolokuweng. So ba bang ba dumela hore khalifo ena ya Modimo le ho tla ho antichrist di tlo etsa la ka nako e le nngwe. Ke ditumelo tsa batho, ha ke na taba le ditumelo tsa batho. Amen. So ke ne ke le mona mo ke reng but rapture yona ka kotlolo ha e tolokwa e leng ho nkwa hwa kereke le ho khutla ho morena Jesu Christ o tolokwa ka mekgahlelo e meraro. Ba bang ba dumela hore ntho eo ke ntho e tlo etsahala pele ho mahlomola ano, pele ho antichrist a tla. Ba bang ba dumela hore e tlo etsahala ka nako ya antichrist a ntse a nyanya ka mono be etsahala. Ba bang ba dumela hore e tlo etsahala ha antichrist a sa a qetile ho etsa mosebetsi oo a tlo o etsa lefatsheng. Ke ditumelo tsa batho ba di dumela ka tsela tse fapaneng. But nna ke tlo phetha mangolo a lentswe la Modimo a etsang kereke e be ready bakeng sa ho khutla ho morena wa rona Jesu Christ. Mme ho bohlokwa ho tseba hore na o tlo khutla neng. Mangolo a tla itoloka. Ho bohlokwa ho tseba hore na o tlo khutla jwang. Mme mangolo a tla itoloka. Morena Jesu Christ a bokwa ho. Ha ke etse thuto ena ho hlasela mang kapa ho ba kgahlano le thuto efe kapa efe. Empa ke batla ho dula moo mangolo a lentswe la Modimo a salang a dutse teng le a sapatana le thuto ya ba kwa le tshwarelo ya dipi. Morena Jesu Christ ya boko haholo. Ke sa le mona re ke hlakise hore thuto tsena di tharo jwalo tsena: pre-tribulation rapture, mid-tribulation and post-tribulation. Kaofela ha tsona di na le dibati, di na le dipotso. Ha ona ye ka reng e 100% ya ka ba dipotso tsa motho e mong le mong. E nngwe le nngwe le ho ntsona le mo ka ipotsa dipotso tse itseng, e mongwe ipotsa dipotso tse itseng, jwalo. But seo ke dumela re tlameha ho se dumela re le kereke ya Modimo ko ho dumela gona lentswe la Modimo lona le reng. Amen. Seo lentswe la Modimo di senotseng re nke tsona. Se sa senolwang
a tshare di tloelele modimo ba ratuwa baka di sejwa ke modimo. Amen. Mare ena ya etummeng haholo ya go hotseng ka yona ya hore ke qala ka yona ya hore Morena Jesu Kriste o tla gutla hona jwale ho thore emeletse ho gutla wa Morena Jesu Kriste ho bitswang secret rapture ka lekunutu. Ka mantswe a mang e tla ha tla o tata ka lekunutu ho sena motho a tla mmona e tla re ntse re dutse ka kerekeng ka mona fela tla ntse re dutse hona ntse re dutse le be sentse le bona fela ba bang ba nyamela so sala diphatlo fela ha o ya no nyametse hwibi ha le re fumana ho hela manne lona ba setse le rathe bana ha ka re setse jo we ha ka re setse bona re setse e be e tswela pele e re ka mora hore Jesu Kriste nke kereke jwalo o tla tsamaya ka lekunutu e be o nkile kereke ha o go bona mosadi ha wa tsamaile monna ha wa tsamaile ngwana ha wa tsamaile ka lekunutu se le setse fela le ntse jole e bile tswela pele ho thwe tla a ntsa kganna bese ha eba phulisitswe a se ba modimo tla ha nkua e be bese ne se tswa taolo se sena motho ya galenang bana ba setseng ka bono e se lo ba phethola ba diela kwana ho showa ha eba pilot e phulisitswe le yona e tla nyamela sefofane se se wele se sena taolo ntho tse ngata tse tolokwang ke batho ha ke batlo lo kena ka ga tsona because jwale ha ke na evidence ya tsona ba re ke dintho tse tolokwang e le bopaki ba dintho tse ka nnang tsa etsahala ka nako eno nako eo ba halale di ba nkuang ka yona ba hlibilwang ka lekunutu ba tsamayang Morena Jesu Kriste a bokwa ho now gantse re imametse e sound ha monate ne kutlwa ka e monatenyana ke wa yona now e be tswela pele re ka mora mo ho tlotla nako e bitswang tribulation period. Nako ena tribulation period ha e fihla ke nako eo ha e tolokwa ho thwe jwale Satane a ke tle be se tsamaile le moya o halalang ka tsamile ho thwe ha ke tsamaya le moya o halalang wa tsamaya bane moya o halalang ho thwe ke yena ke tla ke bana temana yeno ho thwe ke yena ya thibetseng ho tla ho antichrist ya ke batla moya o halalang o ntse le teng jwale e tla ha moya o halalelang o keta ho tsamaya le kereke e tsamaya jwale batho bohle ba tla ba setse kaofela batho bohle ba tla ba sebetse e tla be le ba haelletsweng ho dumela modimo through Jesus Christ ya shuleng sefapanong ka madi a Morena Jesu Kriste jwale ho thwe batho bao ba tlotla ba sala jwale ba sotlwa ke Satane be Satane wa ba jwetsa hore lona le tlamela le ngkhumamele kaofela ha lona a sa nkhumameleng ke tlo mo bolaya bohle ba tla nkhumamela ba nkele tshwao la ka ke lena jwale ebe ho thwe ba ho tla ba le 666 e tla be wa diphatleng le matsohong ebe motho mo le mo a tla hana ho ba le 666 a tla hana ho ba le 666 ebe ho thwe motho eo o tla bolawa o tla hloriso ho fihlela a qekisetswa ntho ena na di hloriso e etswa hore a keteletse a denounce ka ba a hana Morena Jesu a sa nna ha ke sa phulisitswe ke a motloela Morena Jesu ha ke mmatle se ke batla Satane jwale ebe potso ya hlaha hore na ga te ba tsamaileng ke ba jwa ba setseng ba tsibella Jesu ka e hore ba utlwe ka ba tla emela Jesu ebe ba hana ho nka le tshwao ka lebaka la Jesu jwale ebe karabo ya hla ho thwe ke ba ntse ba kena bo dikereke hantse le kena dikereke ba utlwa lentswe la modimo ya hantse ba utlwa lentswe la modimo ya ba ha ba etse ka lona ba bang ha ba nehele ka kerekeng ba bang ha ba ntshe boshome ba bang ba fihla motshiare ba bang ba le shano ba bang ba etsa ebe ho hlaloswa dibitseo batho ba di etsang mara ba le ka kerekeng. Amen. Ebe ho tlo sala batho bano then ke mo ke kalang ke ba le concern teng number 1 ya hore na a thire pholoso ha bana re tloelletse dibe ka pa re pholoso ka ho dumela ho Jesu Kriste na. Amen. Re bewa ba lokileng ho bana re se re sa etse diphoso ka pa re ba lokileng ho bana re dumetse Morena Jesu Kriste ya qala ya violate gospel e ke e dumetseng ya hore re bewa ba lokileng ka mohau ka ho dumela ho Jesu Kriste e seng ka ho sebetsa di lebitsa ha hore ke batla ho tloela sebe sena ke tloele sena ebe ke hla ke lokile ebe o hla ona na o smart o nna ntse nna o tsebe ha ke na nyatsi na e le ntho tsena tse batho ba iphafang ka tsona hohle mona hore e ke ka ba lokile motho fumana eme mana iphata na ho mpona ke tjena ha ke na nyatsi o ngutlo ha ke na nyatsi mara ona le pride ele o tlang letsatsi ke mo ikhumo siena ha e sale mara o tankile mo ntsa na ha ke na nyatsi o tshebe o tenantsa bua ntho tsena hobane o atleile ho hlola
problem ya go ba le nyatsi maro o hlotswe ke problem ya boikgantsho ha ikgantsho thule o nka ntho fase jalo o nana hore ka ba ha ana nyatsi o lokile pela modimo sheba boikgantsho bo ba ha bo boikgantsho bona modimo ha bo batle shano lela ha o le shano le o shita batho hona ha mele kwena ka tsetso gore ke ntho tse nyenyana pride ena le yona modimo ha e batle ka lebaka la yona ha e ba re be ba lokileng ka diketso le wena o qualify wena monna. Amen. So ha re be we ba lokileng ka gore re tloelletse dibitse itseng mara re tloella dibe hobane re fumane mohau wa modimo. Mohau wa modimo ke ona o re thusang ho tela ho se tshabe modimo hohle. Mamela re tina re etsa dintho tse lokileng tjena so hobane re rata ho loka hakalo ko bana re amoetse ya lokileng ya re thusang letsatsi le shabane le dikelang ho tela ho se tshabe modimo hohle. Amen. Monna ya bitswang Johana gore bana ba se ke le ngolla ditaba tsena go le skela etsa sibi empa ha o ka etsa sibi o tsa o bua le kereke gore empa ha o ka etsa sibi why ntate mo ruti o tshwalo ka ga kereke o re ke le ngolla taba tsena ka o fela go le skebe etsa sebe go e le go thata modimo number 1 go re skebe ga etsa sebe la ngutwa modimo ha ba tle sebe o se hloile mare Johana o tsola pele gore empa o ka sietsa le tsebe le na le mueli mahareng wa lona ke Jesu Kriste motho mang kapa mang ya wileng sebeng a ba sa khutlela sheba sefapano motho o ne paetse jole thuto e fika pa e fe tla hlaere ka lebaka la bana ha o ntse boshume ha o ile hodimo I have a problem ka yo le hodimo le kena ka ho ntsha kapa ka ho sentse thuto e fika pa e fe tla ha o ile hodimo bana o fihle kereke motshehare we have a problem ha o ile hodimo bana o na le boikgomo sonyana bontso bo ipatile o na le dibenyana tse o na le di shebang hanka ga kena le hodimo la modimo ka hore na re ba etsa dibibo ba ka ba etsa diphoso ha kae ha ona la ka ba kena le nna ke tloye le nna ke tlo gona ntwe ne thata mpeng morena Jesu Kriste o tlila re ke le fa mohau wa ka obane botho bo hloleile ho etsa dibe bo hloleile ho tloella dibe. You understand? Mara re lwana ka mehla yohle ho etsa thato ya modimo ho ba pela modimo hobane re na le mohau wa modimo ka hare re fa matla o hlola dibe so ka mohau wa modimo ha ba ke kgonne ho hlola sebe sa bofebe ha se o jwale ke tlo ema ka pela lona mona ebe di febe ka ho fela ke ding ka ka ha di a pholoso ho feta nna ba ga tua ba ka ho sebetsi jwalo. Amen. Ha eba sebetsa bofebe se o hlola wena se o hlola ke mosebetsi wa rona re le kereke hore jole go tlo lwana le wena re hakane ha mmo re be le botho le leng jole go o thuse o boketeletse o hlotse jolo ka rona hobane le wena o ntse o hlotse sa boikgomoso o tlo tseba o tlo nthusa le nna ke le moruti ho hlola sa boikgomoso sa o flasha ka go mpona wa bona eta sena o tsebe ke 1000 wa bona sutuena ke monna modimo a tlotsitsweng ke tlotsitse le feta hona le pride tse o kana go ngo sa bone go ke ntona ke pride ena tsa le ona le pride ene e thibang letsatsi. Hallelujah. Motho mo le mo ona le dibinyana tse wa ntsa lwana le sona tsatsi le tšhabang le dikelang. That's why bebele reng bana le tshepo yeo ba itlhwekisa ka mehla o tlo ba itlhwekisa ka mehla ha e ba o ntse sa purukane ka mehla. Amen. Mara ho pulukana wa ha wa sona ho kenya le hodimo kapa ho ntsha mara ho kenya le hodimo ke gona ona le mankata so thuto e reng ba tla sala ke batho ba ntse ba kena kereke ba tsebang lentswe la modimo ba moetse morena Jesu Kriste mara ya ba sita ho etikila le bothata le yona se temporary to your salvation. You understand? Ya ona re pholoswa jwang. Number 2 thuto ena ya pre-tribulation rapture e tswela pele e re now na go ya antichrist a fanang ka 666 hore mang le mang ai amohele ba tla hana o ya moela ba tla kgaolwa dihloho jwale ebe ho thwe batho bao e tla ba tla kena le hodimong ka madi a bona ebe ke ga le hodimo lama Jesu ona o tlo batla mo haeba hona le bafana ba tla ba pala hona je ba pala ntse ba tshepile hore ho sane ba tla ya le hodimo ka madi a bo amang ya hamang. Amen. So ke na le bothata le yona ha e fitla mono ntate ha o ka mamella mahloko ano ha re kene le hodimo ka o mamella mahloko re kena le hodimo ka o dumela Jesu ya bitswang Christ ha kene le hodimo ka o hana 666 mara re kena le hodimo ka o dumela Jesu lo tshaba yena.
Amen. Hallelujah. So ha e kala e fitla mono ke ba le bothata ho thwe batho bana ba tla bitswa ba halaledi mara ba mohlomola. Ha ona motho ya tla bitswa mo halaledi mara moya o halanga le siko. Ho itse moya hala o tlo tsamaya ka nako ya tribulation period. Ba setse ba halaledi jwang mara moya ya halaletsang batho wa le siko. Ha ona motho ya tlo halaletswa ka manganga ha e ho Satani mara halaletswa ka ho dumela Jesu. Satan ha se ena the standard to go to heaven. Ya ho dumela ntho tsa hae kapa ho hana ntho tsa hae mara standard sa o kena le hodimo ke sa ho dumela dintho tsa Jesu lo nka ntho tsa hae ke yona ntho e ke kenyang le hodimo la modimo. That's why ke nang le bothata le thuto eno ya hore ba halaledi ba relax lona ba ka morena Jesu Kriste o tlo lenka o tlo tla lenka tsama ha ke ta ho tsama ha ke ta ho nyamela ba tla sa ha o ka iphumana ka phoso o nyametse o setse o bo sontso o lebella hore 666 ke o Satan o tlo hunya mahlo. Satan o tlo tla o hula ka dinyeo ka ditsebe tsena a go nke 666 o tlo hanela ho reka le ho rekisa o tlo etsang ebe jwale o ba le tshepo ya hore le hanka ka bapala hona tjena ka seke ka etsa mosebetsi wa modimo ntse ke tla ba le chance ya hore ke tla hana 666 be ke tla kena le hodimo. Ha hona ntho e jwalo, ha hona ntho e jwalo. According to temana tsena tse ke tlo di bana morena Jesu Kriste a bokwa haholo. E re ke be ke qala ka temana ya pele e serious ne ke itse ke tlo ketela ka se bile ke qala ka yona. Motho a mpalle ba Thessalonike ba bobedi kgaolo ke ya bobedi go tla ka ho tloa temana eno ya pele morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Ba Thessalonike ba bobedi chapter 2 verse 1 re tlo theosa ka yona. Morena Jesu Kriste a bokwa haholo. Jwale according to it ke tle ke fana ka hore na kutlwisiso yeo ha ke tsebe le ha ba hona le a ho finyana lena o phetle ya Senyesemane ga ta ka tsebo di bala di dipedi ha se ke ntse selela ke la sena se ke tlotla ke thiwa fela ka temana tsena ha ke sa tla sokola haholo. Morena Jesu Kriste le itse ka mohao tswela pele ha ile tsa ho tla ha Jesu Kriste morena ha ile tsa ho tla re mamele ho bua ka mmo ka tsa ho tla hwa morena Jesu Kriste e leng eo re mo emetseng. le tsa ho phuthehela ha rona ho yena, le tsa ho phuthehela hwa rona ho yena. Ka mantswe a mmona taba eo Paulo moapostola Paulo se tlo bua ka yena mona o tlo bua ka taba ya ho tla hwa morena Jesu Kriste. Number 2 le ya ho phuthehela hwa rona ho mang ho yena. Tswela pele re a le rapela bana beso re re a le rapela bana beso re le seke la phaka la sisinyeha pelong tsa lona, le seke la phakisa la sisinyeha dipelong tsa lona. le ha ile ho tshoha ke moya, le ha ebe le ho tshoswa ke moya, mohlomong ke polelo kapa ke lengolo leo ho thelletswa ho rona, kapa ke lengolo leo ho ka thelletswa ho rona ka le reng letsatsi la Kriste le haufi. Ke mana le King James version. Wena o ska ba balea mono ke tla e bala mona don't worry ke se ke na le NIV mona mo ke leng teng. E re concerning the coming of King James version le tlo ba lentsule ke le batlang le the day of the Lord. Hobane ha o bua ka the day of the Lord ho bua ka tsamayo ya mane o lo mpalla yona o le mane. Ha o bua ka the day of the Lord according to temana yena ho bua ka letsatsi le comprisang dintho tse pedi kapa le etsang ntho tse pedi e leng ho tla ntho pele ha re bua ka the day of the Lord re bua ka the coming ho tla hwa hae. Number 2 ho phutheha hwa kereke ya ho yena. Ka mantswe mantho ne re reng ke rapture ya hore kereke e tlo nkua e hlubila e tlo so lefatsheng lena. Tswela pele. Now we beseech you, brethren, by the coming of our Lord Jesus Christ. By the coming of the Lord Jesus Christ, yes. And by our gathering together unto him. And by our gathering together unto him. That ye be not soon in mind. Or be troubled. Neither by spirit nor by letter as from us. As that day of the Lord of Christ is at hand. That day, the day of the Lord, as that
day of the Lord has come. Ka mantswe ha re bua ka the day of the Lord, re bua ka letsatsi leo la ho tla wa hae le la ho phutela go khutlela Sesothong. Bonyane re utlwilana ne ke batla re bue ka. Tswela pele from hona mono theo, se ka ba hlola ya ho. Tswela pele hona mono ke teletse teng. Le se ka la thetswa ke motho. Le ka mokgwa o le mong. Hobane e ka kgona ho etsahala kweniho pele. Mme ho hlaya motho eo wa sebe morao. Le se ka la thetswa ke motho go letsatsi leo le se le tlile. O sontse e bala ka. Le se ka la thetswa ke motho. Le ka mokgwa o le mong. Hobane e ka kgona ho etsahala kweniho. Hore pele letsatsi leo le etsahala. E le living la ho tla ho morena Jesu le la ho phutheha ho rona re phuthela ho yena. Ho twe ka gona ho etsahale eng? Mamele buang le nna ke re ke a modimo kutlwana ntse le teng. E ka gona ho etsahale eng? Tswela pele. Mme ho hlahe motho eo wa sebe morata hleo. Mme ho hlahe motho wa sebe e le morata hleo. Ya hanang. Ya iphahamisang hodima hohle ho bitswang modimo. Ya iphahamisang hodima hohle ho bitswang modimo. Le ha le ho kgumamelwang. Ya iphahamisang hodima hohle ho kgumamelwang. Mme o tla dula jwalo ka modimo tempeleng ya modimo. Ho thwe motho eo wa sebe o tla dula jwalo ka modimo tempeleng ya modimo. A ipeile modimo. A ipeile modimo. Ana ha le hopolo hobane. E tlwele hanyanyana. Ho thwe letsatsi la morena pele le etsala ho tlo etsala jwang? Ho tlameha ho hlaye kweniho pele ke ya pele. Ho tlameha number 2 ho hlahe motho eo wa sebe ya tla dula tempeleng ya modimo a ikentse modimo. Motho eo ke mang? Nkarabeleng le utlwa ka motho o buang ka yena mo ke mang? Ke antichrist. You understand? So ho thwe pele letsatsi la morena letla mane ho itse batho ba se ba tshoso ka go letsatsi leo le se le etsahetse ka ba le haufinyane. A ke wa nthola ho thwe before le etsahala ho tlameha ho etsahala kweniho pele. Mme kweniho ke efeng? Ke a hore batho ba neng ba dumetse Jesu Kriste le morena le mopholosi ebe ba ya kgathala, ebe ba fellwa ke mamello, ebe ba fellwa ke ho tswella pele, ebe ba utlwa ba se ba sa because kweniho yona e teng ka hara kereke ya modimo. Hona le batho ba ho rentse re tsamaya le bona, re tsamaile le bona leeto lena ebe ba se ba utlwa se ba kgathetse ho sebeletsa modimo, ba se ba kgetha ho etsa dintho tse ding. Hona le batho ba backslidang ka hara kereke le matsatsing ona. Mme pele ho tla ho morena Jesu Kriste kweniho e tlo etsahala. E sentse e qalelletse ho etsahala. Ke batho ba kae bo ba tseba bane ba pholisitswe ba moetse morena Jesu ba se mamolahlile. Amen. Ene ke hona ba tlo molahla ka bongata. Amen. Hobane Bibele re moya wa antichrist wona o sontse o sebetsa even today. Morena Jesu Kriste a bokwa haholo. So ke kweniho pele. Now ntho ya bobedi e tlo etsahala ke hore ho tlameha ho hlae motho eo before kereke e nkuwa morena Jesu Kriste a hutla. Ho tlameha ho hlae Satane pele. Now batho ba buelellang thuto yena ya hore Satane o tla Satane antichrist o tla tla kereke se tsamaile. Ba batla ho baleisa kereke mahlomoleng. Ena ke thuto e monate eo kukwa nna ke e thabela go ditumi hore ka nnete ha modimo ana ka renka pele Satana ke sa di 666 ho no tlo ba monate ha o monate. Ma potso kona ha 666 e ka tla before a hutla o tlo etsa jwang? Amen. Now e setswa ka ditemana tse ngata tse ho thweng kereke ya modimo ke kereke yo modimo a file matla ebe ho phetwa temana yane e sale ke rega hangata e reng mme di kgoro tsa nqalo ya bafu di keke tsa hlola jwale antichrist mohlangatlang o thwe o tla lwantsha ba o ka me ba haladi ba mo ka bedi a phameng mme o tla ba hlola e hlile hona le ba tla ba hlola because ho thwe kweniho e tla me etsahale kweniho e keke ya etsahala ha eba motho a sa hlolwa ke Satane. Kweniho e etsahala ho batho ba moetseng Jesu Kriste ebe batho bao ba hlolwa ke Satane ka dintho tse ngata tse fapaneng. Amen. So ho araba potso ye re na motho ha pholositswe a ka lahlelwa ke pholoso ya hae ke a ya ga baka jeno eya motho ha pholositswe a ka lahlelwa ke pholoso mare how na o ka lahlelwa ke pholoso ba re o entse dibe na o ka lahlelwa ke pholoso ba re o entse ntho tse itseng then be ka ya ka ke hore according to me pholoso o tlo lahlelwa ke yona ho latela hore na o e amoetse jwang. Amen.
haeba o e amohetse ka ho dumela morena Jesu Kriste e le morena le mopholosi wa hao, e se hobane o etsa diketso tse lokileng, ha se diketso tse mpe tse o tla di etsa tse tla o lahlisa yona, but ke ho etsolla seo se entseng ha o tla e fumana. Wa nthola? So haeba o e amohetse ka hore ke amohela morena Jesu e le morena le mopholosi bophelong ba ka, o tlo lahlehelwa pholoso ka ho kwinehela ntho eo. Ebe hore Jesu a ke sa mo hloka bophelong ba ka. Ka nako nngwe ke ba e bua le ka molomo, mara diketso tsa hao di tla re bontsha hore o tshweditswile taba ya pholoso. E mo tla bua tsa ke sa di kena nna ntho tseno, sa le bitsi ka ntho tsa hae. Na re tla re motho eo le hae le mo e se le elwa a ituletse dibareng, a iphelela bophelo ba dibe, a iphela ka mokgwa a ratang ka teng bosibo le motshehare. Na re tla re motho eo ntse a pholositswe hobane fela la phamisa matsoho a re ke amohela morena Jesu le morena le mopholosi wa ka. A tjhe teng ha ho jwalo, ho se be jwalo, because taba ya mohau wa Modimo e re ntshitse pusong ya sebe. That's why Modimo mohau wa hae o re fa ho hlola puso. Puso ke ho controlwa ke sebe, mara ha wa re etsa re be immune from sin. Mohau wa Modimo ha wa re etsa hore re be batho bao ba seng ba sa kgone ho etsa sebe. Re ntse re kgona ho etsa sebe, mara re namolelwa pusong ya sona, ho busweng ke sebe, ho controlweng ke sebe. Now motho ya boelang a tlangwa jokong ya ho laolwa ke sebe, motho yeo pholoso e a mo latela because e se le lekgoba la sebe. Ka mantswe a mang, sa tlositse puso ya Kriste hlong ya hae, o sa beile puso ya dintho tseo a di etsang. Haeba ne re na le motho a na le kereke a tsamaya a tshaba Modimo, a rata Modimo, a kapa e le moruti a shomela efankgedi, ka jeno o e tloetse o sa le bareng, o sa dula mono a sa bile a sena taba tsa Modimo, a dula bareng a nwa jwala tsatsi le tjhaba le dikela, ha a sana letswalo la Modimo, ha o sana letho, o se le ntho ntse senya banana ya etsa ntho ngwe le ngwe e utswa e kaofela e etsa no. Re nne re re ka lebaka la bona la re Jesu ke a o rata o morena wa ka, o ntsa phodisela o le jwalo, ho thata ba ratuwa ba ka. Dale mohudi ho thata o tshwarwa e le go ntho yeo ke kwiniho. Amen. So ho kwiniha le ha kana go yo ba wa re jwetsa ka molomo ha ma re tlo bona go yena sa kwinetse tumelo o sa elahlile. So Bibele re e ka kgona go tle kwiniho pele. So ba bang kwiniho ba yetsiswa ke ho rata menate ya lefatshe. Morena Jesu Kriste go tema se o lahlile ke Paulus o tema se o lahlile ka lebaka la ho rata menate ya lefatshe. You understand? Ba kwinihela tumelo ka lebaka la ho rata menate ya lefatshe. Ba bang ba tla kwinihela tumelo ka lebaka la phafa hobane Satane a sa bone go nako ya hae. Bibele re ho mmadi ba be ba hae ba lefatshe hobane Satane o di etse ho lona halefile hampe hobane o hlokometse go nako ya hae se se kae. Me he can do whatever it takes ho bona hore o le kwinisa tumelo. Haeba barutwa ba morena Jesu Kriste ba tsamaile le morena Jesu Kriste, ba fuile mandate wona, ba ile ba shapelwa lebitso la Jesu, ba ile ba kenywa ditoronkong, ba kenyetswa ditoronkong ho phatlalatsa Jesu Kriste ya pholosang. Hona ne re le bomang hore re immune from ho kenywa ditoronkong ka lebaka la Jesu. Haeba hona le motho eo a nang le matla, ntho mohau wa Modimo le madi a Jesu a bophelong ba hae a le mangata, ho mebuso e sena matla ha mo kenya toronkong ka lebaka la ho bua Jesu. Ke na le bothata ka motho jona o dumetse Jesu o feng. Amen. Ka nako eo antichrist a hlahang, ntho ya pele eo batho ba tlo tla ba e kgalengwellwa ke ho bitsa lebitso la Jesu. Ke yona ntho eo re reng ke ho hlorisetswa lebitso la Jesu eo. E se nthona ya ha o qabane le nna ebe wa tsamaya o ya ho Modimo ntse ba nhlweile ba nhlorisetsa lebitso la hao. Qabane le nna wena, re qabane mona, re tlameha lokisa ditaba, o kgutlele ho nna go lokisa ditaba, re be sharp, o ska nna go hlorisetswa lebitso la Jesu hobane nna le wena re qabane ke le moruti ke sa utlwisise pitso ya hao kapa hona le anything seo a se hlorisetswa lebitso la Jesu tsene. You understand? Kapa ka nako ya corona o a hopola ka nako ya corona kereke ka ofela yeme o jole re hlorisitswa lebitso la Jesu. Ai ne le sa go hlorisitswa lebitso la morena Jesu Kriste, mebuso e ne tsiele ile gona le ka e ka fedisa corona ka ho etsa eng. Ya ba ye re batho ba mpe ba dule on the lockdown, ba lokwa ka tlung ba se ke benne ba tswa because ho tu ba se ke nne ba fitisa nyeyo. Ya ba kereke ya tanka se fitlile nako ya na 666 corona na ke yona 666 sentse re hlorisitswa lebitso la ntate morena, re hlorisitswa lebitso and ho no sena motho ya iseng
le se ke ba la hlola le bua ka lebitso leo ho no mpa o itse fela se ke nela go bokana le ba ngata nka e lengwe because le tla tshwaetsana ha le a tshwaetsana ke batho ba kae ba bolauweng ke corona na ho tshwaetsana e ne se ntho e teng mme mmuso o no tho etse rwang ha hobane o no se mmuso a se kereke o no sa tsebena o ka etsang o ga a dulang malapeng a lona se kenela ya hodimo le tlase kereke ya hana gona re tla ya dikerekeng fela ba bangata ba ya dikerekeng ka manganga ke hopola ba ruti bana ba paqamiswe ke masole a ba mmula mpatse ha ke ta o mula ke masola ile kerekeng ka nkane a ntsa a tsamaya tsile mona ka nkane ho itse o dule ka tu ya ba o ntsha re ho le hlono le ba hloriswa lebitso la morena ha wena o hlorisitswe manganga hao wena o ponetswe banganga ba o mutse o bana no le manganga so bana no hloriswa lebitso la morena o manganga amen ho hlorisetswa lebitso la morena ke hore ho thwe le se ke ba la hlola le bolela efangedi ka lebitso leo le se ke ba la hlola le fodisa batho ka lebitso leo le se ke la hlola le phatlalatsa lebitso leo tloellang o bua ka lebitso leo mohlang o ka thweng re tloelle o bua ka lebitso la morena ke mohlang kereke e hlorisetswa lebitso e sentsana tse ding kaofela tse ntse di etsuwa ka ntle ka monana mmuso ile ka go etsang le hlola o phekola corona le hlola o phekola mmuso ga o ba gana pheko rona dulang hae molemo wa re boloke seshaba lona le etsa manganga le a kerekeng ka manganga le kopana ka lekunutu le tsile taulo ha le utlwe ba busi ba lona o itse le utlwe ba busi ba lona magara hana fela mo ba ga hantshang thato ya modimo mme ho rapella ka shebang ba ga ka corona ya fela ke manga tsile mmadi ka corona ke manga tsile mmadi ho tla enta ntate ho batho ba enta bona di revelation tsa hlaga bona enta yena e ntse ka Tribulation enta yena e ntse ka kokwana hloko ya ho enta yena mang ka ba manya a tla entwa o sa nkile Tribulation le nkile Tribulation ha ntse jwalo se le sela ha le ma Tribulation ka ofela ke batho ba ka ba ntse corona ka mo phamisa maso bona Tribulation ka mona yona mo kana Jesu we le wena ntate moruti we have a problem so ke ga ke tloela go etsa manganga sena ntuso a dintho tse o le sa di utlwisisi nthongwe lengwe le ya manganga le Tribulation sheba ho hlorisetswa lebitso la Jesu ke o hana ho jwetsa batho ka lebitso leo hore ba pholose lebitso leo mme ba rutuwa ba morena Jesu Kriste ba ile ba kenywa ditonkong ba di kenyetswa ho thwe a sa gana taba le lona gana le taba le ntwe le lebitso le ntse le bua ka lona stop jole ba matsatsing ke ke matsatsing ana e yona ha e tlo kena ditlhogiso tse jwalo le polisiyo ka madi a feng lona ama yeo le tlo sita go yemela lebitso la Jesu le faseng mo satane a lwantse e belege Jesu Kriste ke morena a etse meleko ya ha e belege ke morena re mula ka ba re sa mule ke morena re songwa ka ba re sa songwe le ba jwang ho thwe dikgogo tsa nqalo ya bafu di keke tsa hlola kereke therefore kereke ke ba thitswa kereke ke mogatuwa wa modimo haleluya gore kereke matsatsing ana e halalela ho feta bo Paulo se di bo Petros gore e ratwa ke modimo ho feta ba apostola ba morena Jesu Kriste ha ya tlameha ho thitswa le a ithetsa ke mana ena ere e ka gona kwene wa itlepi me o hlae monna ye wa sibi the son of petition ya tla ipeya ditulong tsa modimo a ikentse modimo a claimo ga khumamelwe na ona go ye wa claimo ga khumamelwe ke na go yana go le kereke tlatame ga wa qala ho ngodile ho the o tla khumamela morena modimo hao a le mong fela o sebeletse yena ebe wa hlakwana hore no ke tlo le bolaya manka ba manya sa khumemele le bitso la ka ke tlo mo bolaya ebe hore re ka mpaga sho ba le ga mo esi Jesu e se ngo nka ntwa hao ke mohla re khumamelang Jesu ka nnete le ka tiwe he go lwanela lebitso la hae e senyena go le tloba le ya 666 ha ona mo le yang next I'm sorry to say it ha ona mo le yang amen ntho yeo ke reke e sa tlo kena ka ga yona e nngwe ke ba hlomolana a bobedi e ke buileng ka ona a the wrath of God anything yeo ha o e sheba mo e le bohale ba modimo yona go tlo fumana mohau yo morena Jesu Kriste modimo ha tlo tla hlogisa kereke ya hele faseng mara satano tla hlogisa to come nice o hloka phofu tsena wa bana satano o kene ho wena amen
o ba hloka go rapelwa mehlaena ka fela ka mesebetsi wa re Satane sa le teng. Amen. Bana ba o tella tsena ba Satane sa le teng. Ho itse moya wa antichrist o so ntse o le teng, ene ke ona o no ntsetsa bana ba hao ba se ke ba utlwa tshilo. Ke ona o no ntsetsa bana ba hao ba be tsena monneno wa hao a o sukutse ko moya wo ha ba iketse hona le moya wa antichrist. Ha ba so amoele le tshwawa ha ba le amoela mara ke moya wa antichrist so le lefatsheng. Amen. Christ Jesu wa bokwa ho so hore le tlo ba le ya mahlomola 666 ka nnete nna ke tsebe I'm sorry. But how ka etsahala a ke re ke stand to be corrected. How ka etsahala Jesu a khutle bonyane o phurusitswe mahlomola le teng ka parisiko you are saved. Ho le tlhona ba tla hlokala pele ona go ya 666. Amen. Mare the devil yena o tlo fihla le fatse kana go we don't know when, how, but Morena Jesu Christ is coming. And jwale ha atla ha ga ba le bathasane ke ba pele. Ke a tseba temana yeno ha ke tlo le ka bo mo yeno ke ne ke bile ka yona ba qetelo mane ke mane mo e buang ka hore re tseba ya mothibela mpela a mothibela that ya mothibela is still a debatable topic. Ba bang ba dumela hore ke moya hallang, ba bang ba dumela hore ke kereke, ba bang ba dumela hore keng. There's a lot going on there. Morena Jesu Christ ya boko haholo. Now ha re kene ba Thessalonike ba pele chapter 4 verse 16 to 18. Re ke re ba lona jwale ho tlo etsala jwang mohlang Morena Jesu Kriste a tla. Hobane morena ka sebele o tla theoha lehodimong ka mohuo. Mamela ho botho hobane morena ka sebele o tla etsa jwang mohlang a tlang o tla theoha lehodimong kang ka mohuo. Mona se re jwetswana e tlo etsahala jwang ntho tse tlo etsahala tsa tsile ke difeng. Ka lentswe la a reka nyeloi ya pele o tlo theoha ka mohuo e seng ka lekunutu. Ka mohuo ka lentswe la a reka nyeloi. Number 3 le ka trompeta ya modimo. Le ka trompeta ya modimo. Trompeta ha ile ka lekunutu mara trompeta ke ntho le rata tswela pele. Mme ba shwetseng ho Kriste ba tla nako eo trompeta e theohelang mohuo wo o etsahalang ha theoha ho thu ba entseng jwang ba shwetseng ho Kriste. Ba shwetseng ho Kriste ba tla tswa pele. Ebe mo rona ba phelang. Ebe mo rona ba tla ba tseba phela ka nako eo. Ba saletseng nakong eo. Ba saletseng nakong eo. Re nkelwa marung ha mmoho le bona. Re tla nkelwa marung ha mmoho le bona. Ho ya kgahlanyetsa morena sebakeng. Ebe re lo kgahlanyetsa morena sebakeng. Mme ka mokgwa o jwalo. Ka mokgwa o jwalo. Re tla ba le morena ka mehla. Ha re sa tla roa. Amen. Hona ntho tse ke batlang o ithute tsona ka rate manena. Ya pele ha ona le kunutu. E tlo ba mohuo. E tlo ba lentswe la reka nyeloi, e tlo ba trompeta. Mme nako eo di llang bafu ba tla tsoha. Jwale ba bang ha ba fihla mona ba ra ataba eo e tlo utlwa ke ba halaledi fela ha re sa le sure nna ke tsebe. Ha ona mo uthong tla utlwa ke ba phudisitsweng fela. A ke ra utlwa ha wa tshwe jwalo mo. Mme ke kopa ho etswa. Ke tseba fela go tlotla ka lerata. Ya bobedi tswela pele. 17 Ebe mo rona ba phelang ba saletseng nakong eo re nkelwa marung ha mmoho le bona. Ya bobedi e tlo etsahala ke ya hore ho tlo tswa bafu ba shweletseng ho Morena Jesu Kriste. Mme nako eo ba tswang rona ba phelang ka nako eo bebele re tla fetoha temana eng re tla re ya ho yona. Re tla fetoha e re ha re fetoha e be re lo kopana ha mmoho le bona e le hore ba shwele ba ke ba raka ba phela ba ke ba raka ba shwele re tlo tsamaya mmoho. Ha ba ketla ho tsoa re tla fetoha. Ha re ketla ho fetoha e tla be le ketsahalo e so bonwe. You understand? Now e be re nkelwa marung ha mmoho le bona. Tswela pele hona moo. Ho ya kgahlanyetsa morena sebakeng. Now number 2 ho lo kgahlanyetsa morena. Ho kgahlanyetsa go etsa jwang? Ho kgahlametsa motho ke ho lo lata motho o mo tlisa mo wena o leng teng.
ho kgahlanyetsa motho ha se lo kopana le yena ebe mo yena a leng teng ha o le jwalo ha o mo kgahlanyetse ke yena tlo kgahlanyetsa. Amen. So morena Jesu Kriste o tla ba theoa a tla lefatsheng lena, ha a tla lefatsheng lena re lo mo kgahlametsa, mme lebaka le teng la gore re mo kgahlametse because o tla utlwa tebana tse di tla hlalosa gona o tla batla ka tsela efeng a ke wa e bona a tla ho etsahala jwang, mme ha a tla o tla ba sa tla lefatsheng lena ke bofelo e tlile ke a o fedile. Amen. Morena Jesu Kriste a boko haholo. So ha tla re lo mo kgahlanyetsa, ho mo kgahlanyetsa re ya ho yena, we meet him, then we come le. Jole ebe ba bang ba ha ba itoloka mme ke a ba hlomphela taba ya bona, ho bola kitse ke a ba hlompha ke mpa ke na le taba ya salvation ka ga concept ya bona fe. Now ba re ebe ho nkwa morena Jesu wa renka ha re keta go kopana le yena sebakeng re a nyamela re ya ka mahung re ile le yena jole lona setse le maketsi mona, ho setse le madi go ya monna hao, setse diphatho tsa ngwana hao, ho nyametswe ke moferefere fela, ho nyametswe ha ke ra kona o tlo phelo hape for 7 years hape ho ntso ho etswa. Hallelujah. Sa ona ntwe sa eting up hona mo empa it's okay, it's fine. Ke di theologian morena Jesu Kriste a bokwa holo mare karolo ye nngwe ere mme rona ba setseng ba phela ka nako eo lentswe le rona ba setse ba phela ka mo eo Paulo si wa ikenyeletsa mme ba bang hape mokgahleleng e ke bileng ka yona ha o tloa o lentswe leo ba dumela gore Paulo si hana re rona na hlile le serious gore rapture e tlo etsahala a ntse a phela. That's why ba bang ba dumela gore rapture e se etsahetse. You understand? Mene tsa hale ka dinako tseno tsa bo di AD 17 tlo tseno tse ile tsa etsahala mo tse ke ba ka kena tsona bana ha dina mo disang le hodimong teng ka ba di heleng teng wa dumela ka ba dumeli ha dina taba ba taba ya bohlokwa eo ke ke tlameha ho dumela go Jesu Kriste wa tla ya hore na neng ho ntso etsahala jwang ho etsahala o sa etsahaleng a isa le taba rona ke ke tlameha ho ba ready for the coming of the Lord e ka nna nya etsahala at any time. And ha re bua tsena o sontsona le batho ba ntse ba bolaelwa lebitso la Jesu di daheng tse ngata ha ke be le utlwele ntho mo selemong kwana ba sentse ba bolaua ka o sontso o bolaua so go sentse le dihlofela batho ba bolaelwa lebitso la morena Jesu Kriste. Amen. So ba bang ba re no eno ya Satan e tla ba mahlomola a moholo, that's why e bitswang great tribulation. Ke great tribulation obane ke mahlomola a fapaneng le ha ona tjena. Now ebe se firkanya mo jwale e kenyelletsa ho jwale le modimo wa bona ke modimo a santsa a laela manyolo ya le hodimo hobane ning rafu ya modimo khalefo ya modimo a tlo etsa e tlo tlella Satan le motho mo le mo a phela lefatsheng kana kweno. You understand? Khalefo ya modimo na go etsa halang ha o tlo kgethwa. So batho ba itoloka as if kana go ya tribulation period e tabe le modimo ka nqena le Satan ka nqena ba ntse tag team jole ba sotla motho a ona motla modimo a tla etsa tag team le Satan be o sotla motho. It will never happen. Amen. Mare Satan o kgahlano le kereke ya modimo ke phetho. Satan ha ana taba le batho ba se ba sa amoela morena Jesu Kriste ha tlhobilo e ketla etsahala ha tlhobilo e ketla etsahala mamela ba ratwa ba tlhobilo ha e ketla o etsahala ntho eo e ya rotse ba pholositswe le ba sa pholoswang ho fedile e mo le mo a setseng o ya di heleng ha ona second chance ha ona extra time ayiyo extra time morena Jesu Kriste a boko haholo e tla be chaile ele game over morena Jesu Kriste a boko haholo. Amen. So batho ba dumela hore ha morena Jesu Kriste a keta ho tsamaya ka kereke jwale ho tla ba le ba salang ba etsa ba salang ba tla ba itukisa ka matla bona ha ona mo le fapaneng le thuto ya pelekatori le a tshwana same WhatsApp group because pelekatori ere batho ha ba tloa mona ba tla iswa kae ntse ba na le dibinyana ha ba fika kae ba fika ba hlwekiswe ba haladi ba shwa mona ha ba ntse le shwantse le ya kae le hlwekiswe le tsebo kena ka le hodimo hlwekiswe nyana go ke second option e le go madi a Jesu ona ntwe tsa sa gona ho di etsa hantle. You understand? So ntho eo ha e bona batho ba tla fuwa second chance e re ha Jesu a keta go nka kereke ba bang ba fuwa second chance modimo e tla ba one fair ba shuleng ka nako ye bona ha ba fuwa second chance ke ho ba ona batho ba ntse ba shwa ba sa pholoswa ke and ha ba tloa ba di Helen straight so ba tla ba fumana pele ka tori ka nqa ba ka po jwa batho mang ke ba bueleleng ha ba tla me fumana pele ka ba ke ba fumana chance ya bobedi ya go ba hlwekiswa tse ba o kena le hodimo tse ba le jwang. So it's not gonna happen once
o re ha ke tla ke tlo go la dinku dipudi. Simple. Jesu o tlo ha fitla ha nna ntsa tota wena o no phulisitswe fela o no le monanyana a go sale satana kana na o mule o hanele tshwao o tla kena o so hanele tshwao wena o no ntso phulisitswe fela jale o no tententella monna so o go sale hanyanyana satana na o mule o tla kena o ke ta o hlola satana ha ona ntwe jwalo haiyo amen. Morena Jesu Kriste a bokwa ho Jesu ha fitla ha kala nka ba ha fela le dumme ha o sa hloka ho no tlota ho hlahlubwa gona ba setse nna ntse ba ka kgona ho lla ntse ba ka kgona ho digapa tsa bona madi a bona ba kenye mana ha ma a lo kenya madi a hao ha mang le hodimo la modimo ha o kene ka madi a hao o kena ka madi a Jesu fela le baka le Jesu a tlileng go bana madi a dipoko le a ditonkana la difariki ana hlotse hore a pholose motho. Amen. Ana hlotse pholosa motho. Dan haiba madi a hao ana le bogodi ba o kenya le hodimong Jesu modimo o bolaile Jesu ka sehlo fela for no good reasons. Hona batho ba tse ba lo kena mono ka ntle ho madi a Jesu. Amen. Me potso ko na o bebele re moya o halang ke ene a go godisa go sebise teng ho loka ho teng. Amen. Jole moya halang haiba o tla ba le siko kana go tlo go godisa batho ba o jwang hore ba dumele modimo ba tlo sa steinwa ke matla feng. Batho ba morena go thuswa ke Holy Spirit tle batna hore re dumele ntwena ha ga dumela ka matla gona go thuswa ke Holy Spirit ha kala ba siko e chaile no second option ha e ka ha o panya tsa tsile go fana burugo ba monna bo setse o tsamaile ka phoso o setse o tsebe hore sharp o fedile ke le hlono ha ona madi a ha wa next at o fa second option ha o sa ile o ya ha mang ka madi a hao amang ka madi a hao a tla bana e le madi a hao ntse le kana le a Jesu nyana kae ka bana ana le bogoni ba o qualify tsa le hodimo thuto tse di dithata she I'm sorry ba di rutang ga ba le bone. Verse 18, therefore encourage one another with these words. Khothatsanang ka ditaba tseo. Man who say we shall be caught up a go lo kopana le morena sebakeng o e fitletse mona ke a leboa ya ba Korinte ba pele chapter 15 verse 51 to 52. Ba Korinte ba pele chapter 15 verse 51 to 52. Dintho tsena di tlameha di tolokwe ka bonnete bo hlobana ha o ka etsa 666 hlae mo o tlo etsa wa bonang ke le bolella sephiri ha re ka ke ra robala bohle re ke ra robala kaofela empa re tla fetoha bohle hang ka ho panya ha leihlo ka trompeta ya morao hobane trompeta yona e tla ibile ya tisa trompeta e tlalla e mea e tlolla ka lekunutu mme bafu ba tla tsoha ba seke ba boela ba hlola ba bona hape mme le rona re tla fetoha a ke ba e bona e ntse tisa ntwana re tla fetoha re lo kopana le morena sebakeng mme temana e nngwe e re mohlangatlang mme mahlo ohle a tla mmona le aba mohlabileng a tla mmona mohlangathewang ha tlo mmona ka lekunutu kapa ha tlo tla hangata ha ona ho tla ho fella sebakeng bana ho thwe hona ho nke o tla ho fella sebakeng so ha ke tla ho fella sebakeng ho etsa lawa hobane ha ona e re o tlo gutela kwa haiya ke re e tla ha fella sebakeng tla ba sa tjeka ona mo haiya we don't have it. Tsala pele Matthew 24 verse 36. Matthew 24 verse 36. Ha le letsatsi leo le hora eo lo fella 41 ha ho ya tsebang ha le letsatsi leo le hora eo Bibele re ha ona ya e tsebang isita le manyelo a lehodimo ha e tsebe le manyelo ya lehodimo ha e tsebe le ha e le mora empa ho tseba ntate a inotsi tswela pele empa jwalo ka ha ho bile mehleng ya Noe jwalo ka ho bile mehleng ya Noe le ho tleng ha mora motho ho tla ba jwang le mo ho tleng ha mora motho ho tla ba jwang jwalo ka ha ho bile mehleng ya Noe tswela pele
hobane jwalo ka mehleng e bileng teng pele ho morwallo wa metsi jwalo ka mehla e bileng teng pele ho merwallo ya metsi ha batho ba ne ba e ja ha batho ba ne ba e ja ba nyala ba nyadisa ho le nyadisa. monate o le jwalo Ha ba ha fihla tsatsi leo Noe a kenang a rekeng ka go lona a fihla letsatsi leo Noa a kenang a rekeng ka lona ha ba ka ba lemoa ga ba ka ba lemoa ha ba ha fihla morwallo ga ba a fihla morwallo mme ba nkwa bohle ke ona ho tla ba jwalo le ho tleng ha mora motho ho tlo ho tleng ha morena Jesu ho tlo ba jwalo ka mehleng eo amen mme mehleng ya Noe number 1 nako eo Noe a kenang ka rekeng ba mmone ya ba ntse ba so you understand so ba bone ketsahalo eno it was visible it was physical ne bone ya ka mahlo ho bonwe le ha morwallo o theowa ba bone so morena Jesu hatla hona jwale e tlile o tla o tlo hlola ba phela le ba shuleng mme ho a hlola ba phela le ba shuleng ke o reng ho a gola dinku dipudi ha ka la hlubila ba bang a sia ba bang o a gotse wa nkutlwa ha ka la temana engwe re ho ba babedi e mongwe tla nkua e mongwe tla sala ntho eo e tsahala moya o e mong a nkue e mong a sale ke o a gola dinku dipudi simple so ha o bolele hore tla o ntse o dutse mona be o so nyamela fela ebe o so setse ha ona ntho e buang ka lekunutu la hore Jesu e hle hona le a tla nkua hona le ba tlo sala morena Jesu Kriste a boko haholo ba bang ba lona e ka nna ba lena le balekana ha ba dumela morena Jesu Kriste le morena le mopholosi le ha wa mo jwetsa ka taba ntse wa jwetsa ntho tseo tsa Jesu tse gona re dikele ntho tse you understand sheba hona le mohla o tlo sala mohla morena Jesu a tlang ntho tseo ka o fela thuto tlo tsala ka o panya hantsi e tla hale re lights apa e tla ba ho fedile gore ho e tlo ba ka letsatsi leo motho a sa lebellang trompeta tla re tswi ka o panya hantsi modimo a sebetse ka nako a kere ntho tsa hae di etsa just instantly ha e ka la trompeta re tswi bafu ba tswa ba phelang ba shintsha re a nyolwa re kopana le yena tla ha o hebsi tlo tla fumana di tshiko mara o tla bona theowa mane mora motho bebele go tlotla le magotla le hodimo amen ha ona mo thong o tla theowa le kereke never there is no even a single verse ya hore mohla o khutla o tla theowa le kereke because ha eba kereke o tlo enka tsamaelona isele hodimo it means o tla tlameha ho bela na kwa tla theowa le yona but you don't have a Bible verse yo tla theowa le mago le kereke mara ho tla theowa le magotla le hodimo magotla le hodimo always in the Bible ke manyolo ya modimo. It's not the church. Now we are the church kapa ga bahalaledi not magotla le hodimo morena Jesu Kriste a bokwa hona and ha tla ka yona ha o ya ntweng o tsebe ntwana ene ba biswa le ntwa ene e tsahala Israeleng kana go eno go ke tho apology ya dintho tsene di etsala kana go ba fuwa setshwantsho mme batho bana ba kana go bana ba tseba gona ha magotla ha morena a tswa nthong a tswa ntweng a tswa lwana a tla le magotla a ntweng ba tswa hlola ntweng ba tla hae na ba tla jwang ke mo ne tla ha ba tamane ebe batho bohle ba ha motse ba tla ya ba ba kgahlanyetse go nya motse ba tsebe ho tlokela le bona ho thabuwe ho nyakallwa ho pinwa taba tsa tlholo mme mohla morena Jesu Kriste a tlang e tla beletsa tsela hore le satane re mo hlotse matla hae a fedile go tla be le motla re mo hlotseng ka kotlologo mme o lo kopana le ena re tla be re lo kopana le ena re mo kgahlanyetsa hore jwale ho fedile ka satane le dira tsa hore sala sotla kereke e sala etsa ntho e ratang ho ke mohlang o ke tla hlakola meokgo yohle e marameng a lona morena Jesu Kriste a boko haholo Jesu Kriste mohlang a tlang e tlile o tlile ho etsa fiela ho fedile morena Jesu Kriste a boko haholo mme o na le diketsalo tse ngata tse tla etsala mono tse tla tolokwa ke bana le thasello ya tsona nna ke na thasello ya dintho tse amana le salvation ya batho ibile ke fella moo morena Jesu Kriste a boko haholo tse ding tsa kankane Kriste Jesu a boko haholo but hona di temana tse ngata tse o tla fumana kana go re a di sebedisa se ke tla o fa tsona bakeng sa nyeo ha re sheba buka ya Luka chapter 17 verse 44 ere I tell you in the day there will be in the night there will be two in a bed, one will be taken and one will be left. Baba bedi ba robetse mmoho e motla nkua e mong o tla sala engwe hona le ne ke batla ena e reng hana e reng temana yo morena Jesu Kriste a boko haholo
e buang jwalo ka ho tlatla jwalo ka leshodu la bosibu. Amen. Ho tlatla jwalo ka leshodu la bosibu ha o bontshe ho tlatla ka lekunutu, mara ho bolela ho tlatla ka nako eo o sa e tsebeng. Tamane ne be hlalosa taba ya hore the time we don't know yeo mora motho a tlatla ka yona, but mohlang a tlang o tlatla a ke re leshodu la bosibu ha le tlotla ha le o rerise hore o tsebe ka dithuo tsa October 2020 mamang ke atla ke tlo utlwa ha o tla ukwa fela sa le teng. Amen. Mme leshodu le ba haisana ba ka le bona nako le tlang. Eba ba kgetha ho thola. It's not a secret, but kitabaya the time o tlatla batho ba sa mo lebella. O tlatla kana go ngwe nana ke khotso. O tlatla kana go ngwe nana ho jwang. O tlatla mme mohlang a tlang mahlo o tlatla mmona le ya ba mohlabileng a tla mmona. Mme ntho eo re rapelang ke hore mohlang a khutlang ha rena gang kitse ya debate tsa ona. The eschatological events, the ring 7 days up, whatever, and told Hagana Tasseloyona, Honagani Tasseloya, Inwe, Gora Musanga Tang, Agafumana Rentereta Tato Yahai, Musanga Tang, Au Fumana Oleka Haranto Yatumel, Musanga Tang, Au Fumane, Onzo Sebeleta Mudimu. Amen. Meha Tautabati Kama Sidiso. Ota pumula miyogo yohle ke le ke tla maremeng a rona dillo tsohle le dibi di tla be di fedile a go le sepinereng ka tsatsi le leng Jesu re tla mmona re tla kopana le yena hodimo maru di kgathatso tsohle Bahalale Katsatsi liling Hilinje Jesureta Rekagwa Bamaliena Liena Hodim Dikhatatso Tsohle Ledi Vini Fedi Bahala Ledi Wofe Oh hallelujah Jesu Christ. Hakubuka ke ready. Hakubuka ke ready ke hloka moya wa Modimo. Ha ke swamwe le mogana Jesu le mogana le mokhusi bana le motho a jwalo. Ke go ba go etsa thapelo le wena. O hloka go amoela mogana Jesu Christ obane yena o tlatla. Re etsa dikgang ka taba ya go tla wa hae le ba ruti ka ba re sa etse mogana Jesu Christ wa tla. E dumelana gona o tlatla jwang ka tsela e feng neng ka morang ka ba ka sa dumellane mare Jesu Christ yena o batla mme ha tla o tloa rola dinku dipudi hona le batho ba tla nkua hona le batho ba tla sala hona le batho betse ho yena ba tla fumana mohau diatleng tsa Modimo hona le batho ba tla sala haleluya o re morao le tsinga ha bona Jesu Christ o re hobane bohle ha ba tshwanelwe ke kganya ya Modimo ba sikilwe mme ha ba tshwanelwe ke kganya ya Modimo hona le batho ba tla tshwanelwa ke kganya ya Modimo letsatsing leo hona le batho ba Modimo tla ha ba sheba a bona hore madi a mogana Jesu Christ a rothetse bona ena o tshwanelwa ke mohau ebe ba bang ha ba tshwanelwe ke mohau mo
ha e bona le motho a re ke hloka morena Jesu bophelo ba ka ke kopa go phamisa letsoho la gago tlo etsa thapelo le wena phamisa letsoho la gago tle mo leng teng phamisa letsoho la gago le wena phamisa letsoho la morena Jesu Kriste ya boko haholo le wena phamisa letsoho la gago go tlo etsa thapelo le wena morena Jesu Kriste ya boko haholo nna batho botle ba phamiseng matsoho a lona ke kopa le nsala morao ka mantswe yana thapelo a gore morena Jesu ke kopa re batho se ke re ke o tla gore morena Jesu bophelo ba ka ke bona moya wa ka ke bona ke o nea wona ke kopa o be morena le mopholosi wa bophelo ba ka ke kopa o ngole lebitso la ka bukeng ya bophelo ke kopa o tshwarele dibetsa ka tsohle mme o nyetse ngwana hao ka lebitso la morena. As Kingdom Agenda in Christ Church, we humbly invite you to fellowship with us every Sunday at Village Gate. Time from 10:30 a.m. to 13:30 p.m. Come and experience the kingdom of heaven at hand as stated by Matthew 4:17. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Call us on 588-37132 or follow us on Facebook, Journey Thabang. We are pushing the kingdom agenda.